Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Пичи Пурга ёросысь Улын Юри гуртын туннэ спортъя бадӟым праздник ортчиз. Отчы вуылӥз Элькун тӧро Александр Бречалов. Ваньбур понна чаклам вытъёссэс кунамы улӥсьёс 3-тӥ толсурозь тырыны кулэ. Почта пыр ик гожтэтъёс 700 сюрслэсь ятыр улосчиосмы доры вуозы. Нош шаерамы улӥсьёс быдэс Россиен ӵош этнодиктант гожтыны дасясько. Туэ со кыкетӥ шуркынмонэ луоз. Ӧнерчиос али юанъёс малпан бордын ужало. Пичи Пурга ёросысь Улын Юри гуртын туннэ спортъя бадӟым праздник ортчиз. Отчы вуылӥз Элькун тӧро Александр Бречалов. Ужрадын усьтӥзы урам гимнастикалы площадкаез, мылкыд карисьёс ГТО-лы дась луэмзэс эскеризы. Со сяна, Элькун тӧро гуртысь фермеръёсын пумиськылӥз. Да, вот вам, чтобы мы не с пустыми руками. Элькун тӧролэсь кузьым корка пыроназы. Улын Юри гуртысь Егоровъёс улон юртсэс гуртэз азинтон федерал программая висъям субсидилы пуктӥзы. Семья фермер хозяйство возе. 29 гектар музъемез гыре-кизе. Гуртъёслэсь скалъёссылэсь кыскем йӧлзэс люка но продукци поттэ. Тазьы переработкаен, шуом ини, выриськом ини, 1004 арысен ини выриськом. Азьло закупать вал йӧлэз, сэре дугдӥзы закупать, некытчы карыны луиз, и пришлось придумывать выход, мар-а. И со дырысен кутским, сэре всё дальше и дальше, и всё, ум ни отысь потны. Но одӥг сюлмаськонзы: продукцизылы сертификат кулэ. Элькун тӧро югдурез эскерыны оскытӥз. Улын Юриын туннэ «Спортивное село — здоровая нация» бадӟым праздник ортчиз. Со выль воркаут площадкаез усьтонлы сӥземын вал. Урам гимнастикалы инты «Трезвая Россия» федерал ӵектос улсын лэсьтэмын вал. Программаез кылдытӥсьёс оскытӥзы, таӵе площадкаос элькунысьтымы вань ёросъёсын но каръёсын пуктылозы шуыса. Праздник улсын ГТО-ез сётонъя тест пыр потыны быгатӥзы вань мылкыд карисьёс. Вераны кулэ, ёросын сыӵеос ялан йыло. Пӧлазы 6 арес пиналъёс, озьы ик 70 аресозь арлыдоос но. Кутским ке, одӥг-кык адямиос вуылӥзы, каллен ужаса, пропагандаен милям туэ августэ выполнять карыку ини 50-лэсь трос адямиос вуизы выполнять карыны. Тани, да, сентябре 50 выполнять каризы ини, и тани 28-тӥ куартолэзе милям тоже 50 адями уже заявка сётӥзы ини. Улын Юри котыр ласянь азьмынӥсь гурт, пусйиз Элькун тӧро. Татын тазалыкез утёнъя, юонэз, тамак кысконэз, наркотикез алонъя усто уж пуктэмын. Тунсыко малпанъёсын уло фермеръёс, нимаз хозяйство возисьёс. Нош со дыре 2013-тӥ арын пуктыны кутскем выль школа юртсы йылаз-пумаз вутытэк сылэ. Та дыре одӥг компаниен кенешонъёс мыно, шуиз тӧро. Лэсьтӥськон азьланьтӥськоз элькунлы но компанилы пайдаё луись кусыпъёс кылдӥзы ке. Светлана Добрякова, Оксана Худякова, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ваньбур понна чаклам вытъёссэс кунамы улӥсьёс 3-тӥ толсурозь тырыны кулэ. Почта пыр гожтэтъёс 700 сюрслэсь ятыр улосчиосмы доры вуозы. Тросэз выт тырисьёс со ивортонъёсты электрон почтаоссы пыр но басьтыны быгатозы. Сергей Долганов улэ Пичи Пурга ёросысь Пуро-Можга гуртын. Нош вань тыриськонъёс понна ёрос центре ветлоно луэ. Шаерысьтымы тросэзлы улосчиосмылы сямен ик кылем ар понна вытъёсты тырон сярысь гожтэтъёс солы вуизы ини. Налогъёс вуизы, туннэ ик тырисько дырыз дыръя. Мар понна вуизы? Вуиз налог, транспортный налог, налог на имущество и за электричество но, земельный налог но. Вытъёсты тырон берпуметӥез нунал туэ 3-тӥ толсур. Со дырозь почта ёзъёсын ужасьёс налог тырись вань улосчиосмы дорозь вуылыны кулэ. Почтаын ужась Эльвира Воронцова та юртэ кыкетӥзэ вуисько ини, шуэ. Уго выт тырон сярысь гожтэтэз со киысь кие гинэ сётыны быгатэ. Ветлӥськомы коркаосъя, квартираосъя, утчаны турттӥськомы асьсэзыз. Милемлы уг яра сое куяны ящике просто так. Кельтӥськом, извещение гуртазы ке ӧвӧл, йыгаськиськом, мыраськом, ветлӥськом. Уг ке луы, ещё раз вторичка гожтӥськом. Оставляем извещение. Вытъёсты тырон сярысь гожтэтъёс туэ 700 сюрслэсь ятыр улосчиосмылы вуозы. Со сяна, налогъёс сярысь ивортонъёсты электрон амалэн но учкыны луэ. Капчиятонъёсъя, льготаосъя выт тырисьёс уж кагазъёсынызы вытъёсъя управленилэн ёзэсъёсаз вазиськыны быгато. Срок хранения этих писем у нас всего лишь месяц, поэтому нужно всех вовремя известить, доставить вовремя, чтобы люди заплатили. Лыкто налогъёс, кинлэн вань, как бы это, квартиразы, это, ну, музъемзы, корказы, гаражзы, соослы лыктэ та налогъёс. Вытъёсъя управлениын ужасьёс тодэ вайыто: дырыз дыръя тырымтэ налог понна ватсаса тырыськон луоз. Кылсярысь, миым гинэ 3,5 сюрслэсь ятыр улосчиосмылэн 10 сюрс манетлэсь ятыр пунэмъёссы люкаськемын вал. Валентина Русаева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Пуэдлэн Колорадо но Гонконг вирусъёсыз вуозы ӝоген элькунэ. Со сярысь ало Роспотребнадзорысь ӧнерчиос. Но дыр вань на прививка пуктыны. Вакцинация ужрадъёс мыно али кызьы каръёсын, озьы ик гуртъёсын но. Огъя 650 сюрс муртлы пуэдлэсь вакцина лэзьыны чаклало эмчиос. Но та дырлы Ижкарын 20 процентэз улӥсьёс гинэ прививка пуктӥзы ай. Пуэд ас понназ кышкыт ӧвӧл, шуо эмчиос, кышкыт солэн бервылъёсыз. Туж зол лябӟытэ иммунитетэз. Со ӵемысь пневмоние, бронхитэ, менингитэ выже. Нош али прививка пуктыса, вирус вӧлмон вакытлы адямилэн утись антителаосыз луозы ини. Черлаз ке но, висёнэз капчиенгес ортчоз. Ӧнерчиос туж сюлмасько егитъёс пумысен. Та дырлы 11 процентэз гинэ студентъёс вакцина пуктӥзы. Со туж ӧжыт. Эмчиос тодэ вайыто, пуэдлы пумит прививка али эмъяськонниосын, школаосын, нылпи садъёсын пуктыло. Озьы ик бригадаос предприятиосы но потаны быгато. Санкт-Петербургын кыкетӥез Евразийской нылкышно форум мынэ. Отчы пыриське гурт возёсъя но сиён-юонъя элькун министр Ольга Абрамова. 120 кунъёсысь люкаськемъёслы со вераз шаерамы «Школьное молоко» программалэн быдэсъяськемез сярысь. Программа элькунамы 2006-тӥ арысен ужа. Россия проект борды улосвылмы нырысетӥосыз пӧлын итӥськиз. Вераны луоз, туннэ 96 процентэз гинэ школьникъёс пӧсь сиён сиё, куке Россиын та лыдпус 88 процент. Кызьы шуиз форумын Ольга Абрамова, элькунын пиналъёсты сюдон сӧзнэтэз быдэсак асьме поттэм дасям продукци вылын радъяны кулэ. Соку сиёнлэн ӟечлыко луэмез сярысь нокыӵе юанъёс уз кылдэ ни. Ватсалом на, 26-тӥ куарусёнэ Ижкарын нылпиосты сюдонъя котырес ӝӧк ортчоз. Отын возьматозы Приволжск федерал округысь но быдэс Россиысь тужгес усто ужан амалъёсты. Кызьы шараяно кышкытлык вайись сайтъёсты, мар карыны уг яра мерлыко вотэсын, кыӵе ивортонъёс понна кыл кутон улэ шедьыны луэ, со сярысь «Молодая гвардия» движенилэн ёзчиосыз школьникъёслы верало. Удмуртиысь школаосын интернет кышкытлыкъя урокъёс кутскизы. «Молодая гвардия» штаблэн ёзчиосыз элькунысь 150 школаосы потаны, сизьыметӥ, тямысэтӥ, укмысэтӥ классъёсын дышетскисьёс пӧлын валэктон уж нуыны чаклало. Туала дыре, куке школаын дышетскисьёс трос интернетын пуко, кышкыттэмлыкъя урокъёс туж кулэ. Терроризм, экстремизм мерлыко вотэсын ӵем пумиськылӥсь темаос. Со сяна, интернетэз уже кутонъя катъёсы ялан воштӥськонъёс, ватсанъёс пырто. Соос адямиосты кыл кутон улэ кыскыны быгато. Кылсярысь, кин ке сярысь урод репост гожтӥзы ке, нош со адямилэсь эрикрадзэ тӥян луэ. Школьникъёслы уноезлы 14 арес тырмемын, озьы соос куд-ог кат тӥянъёс понна кыл куто ини. Тодыны кулэ, интернет пайда гинэ уг вайы, со инты, кытын ӵемысь сьӧд ужъёс но быдэсъясько. Нош дышетӥсьёс понна мукет урокъёс инкуазез жуг-жаглэсь утёнъя. Удмуртиын дышетон удысэ экоурокъёс пыртыны чаклало. Матысь дыре ини урокъёс вань школаосын ортчозы. Нош али ужпумъя тодон-валан дышетӥсьёс люкало. Павел Юминов инкуазез утён сярысь урокъёс пиналъёслы дасо аръёс ӵоже нуэ ини. Табере валэктэ дышетӥсьёслы. Соос тодыны кулэ экоурокез сётыны выль амалъёс сярысь. Та ужпум туннэ сюлмаськытӥсь. Быдэс кунын жуг-жагез люканъя воштӥськонъёс мыно. Вуоно арысен ини элькунамы улосвыл оператор ужаны кутскоз. Со жуг-жаг люкан сӧзнэтэз радъялоз. Соин ик калыкез жуг-жагез висъяса куяны дышетоно, уката ик пиналъёсты. Элькун кивалтэт дышетонъя министерстволы экоурокъёс пумысен ужпум пуктӥз. Туэ ар пумозь урокъёс куд-одӥгок нуиськозы ини. Нош вуоно арысен дышетонэ пыртозы чакламъёсъя покчи классъёсын но урокъёс квест, конкурс амалъя мынозы. Нош бадӟым классъёсын лекциос, экскурсиос пыр. Шаермы улӥсьёс быдэс Россиен ӵош дасясько этнодиктант гожтыны. Туэ со ортчоз 2-тӥ шуркынмонэ. Ӧнерчиос али юанъёс малпан бордын ужало. Ӝоген тодмо луозы диктант гожтон интыос но. Ольга Степанова йӧскалык политика удысын вить ар ӵоже тырше. Кылем арын этнодиктантэ пыриськиз. Капчиен валэктонъёс шедьтӥз. Шугъяськонъёс кылдӥзы Кавказ калыкъёсын герӟаськем юанъёсын гинэ. Со сыӵе аспӧртэмлыко экзамен вал мон понна, кызьы мон быгато та юанъёслы, кудъёсыз огшоры адямиослы дасямын, аслэсьтым валэктонъёсме сётыны. Со сяна, вераны кулэ, мынам анае но гожтӥз гуртын та диктантэз, но кӧня ке гинэ баллы мынэсьтым бере кылиз. Этнодиктант гожтон пумысен кичӧлтонэн Удмуртия потӥз. Дорамы 130 пала выжы калыкъёс уло бере, котькудӥзлэсь аспӧртэмлыкзэ валаны, гажаны кулэ. Туэ этнодиктант куинетӥ ползэ радъяськоз. Котьку сямен, 30 юанлы валэктон сётоно луоз. Кылем арын та ужрадэ пыриськизы Россиысь 360 сюрслэсь трос улӥсьёс. Не случайно, что именно Ассамблея народов Удмуртии в этом году выиграла президентский грант по проведению большого этнографического диктанта. Я думаю, что в этом году интерес будет больше, чем в прошлом году. Предметъёс кудъёсыз школьниклэсь грамотностьсэ будэто, соос, ну, сыӵе ик пыдло пырыса, видимо, изучаться уг карисько, соин ик мон малпасько, адямиос диктантлы дасяськыса общей грамотностьсэс но будэтыны сыӵе луонлык кылдоз шуыса. 15-тӥ коньывуонысен мирэтно.ру сайтысь шедьтыны луоз ини диктант гожтон интыос сярысь но ивортонэз. Елена Егорова, Дмитрий Вороновнин, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кенешыны но дышетскыны. Шаерысь ивор вӧлмытон удысын тыршисьёс понна ортче фестиваль. Ужрадэ люкаськизы 130 пала журналистъёс. Фестиваль луонлык сётэ ивор вӧлмытӥсьёслы вормонъёссы сярысь вераны, дэмен шуг-секытъёсты нюръяськон амалъёс утчаны. Нимысьтыз ивортон лэсьтӥз «Мынам Удмуртие» телеканалэн кивалтӥсез Марина Городилова. Со тодматӥз выль сезонлы дасям ӵектосъёсын. Выль передачаос учкисьёс доры вуыны кутскизы ини. Озьы ик кивалтӥсь вераз, милесьтым передачаосмес возьматыны кулэ котькудӥз кабель оператор. Кык нунал ӵоже ивор вӧлмытон сӧзнэтын ужасьёс понна мастер-классъёс ортчозы. Со понна шаере ӧтемын Россиысь тодмо журналистъёс но. Соос дышетозы дизайнэн шонер ужаны, газет, журнал лыдӟисьёслэсь лыдзэс будэтыны, интернет вотэсэ ивор интыяны. Ватсасько компьютер пыр, интернет пыр лыдӟисьёсмы. Ну, мон лыдъясько, созэ но, тазэ но огӵош азинтоно. Мед луоз соиз но, таиз но. Малы ке шуоно, если ми выжим ке интернетэ гинэ, гуртысь адямиос ивортэк кылёзы. Гуртын асьмелэн ӧвӧл интернет. Отын удмурт передачаосты гинэ но учкемзы уг лу. Нош коньывуонэ Удмурт йӧскалык театрлэн талисманэз кылдыны быгатоз. Туэ пӧсьтолэзе маскот кылдытонъя конкурс ялэмын вал. Ужъёсты толэзь пумозь кутозы на, собере тужгес устозэ быръёзы. Туннэ ньыль ужъёс вуэмын ини. Возьмало на бренд кылдытонэн вырись огазеяськонлэсь ӵектосъёссэ. Логотип сярысь талисман тунсыкогес но пуштросъем луыны кулэ. Маскот йӧскалык театрлэн синпель продукциез кадь учкиськыны быгатоз. Кунгож сьӧрысь но одӥгез вуэмын, Эстониысь, Таллинысь, возиз пиосмурт сыӵе ӝик-ӝик, созэ нимаз, но идеязэ пока ӧз гожты, со ми со письмо гожтӥмы, может, со милемлы валэктоз, мар ӝик-ӝик, и, но суредэз и малпамез туж тунсыко. Удмурт бард кырӟанъёс чузъяськизы Пичи Пурга ёросысь Тыло гуртын. Тодмо кырӟасьёсын Владимир Котковен, Сергей Кирилловен, Владимир Возняковен ӵош бардъёслэн фестивалязы егит авторъёслэсь нимъёссы но усьтӥськизы. Асьмелэн но милям Пичи Пурга ёросын бардъёсмы трос вылэм. Тужгес шумпотӥсько, егит калык вань шуыса. Тани та 19-эз пӧлысь витез со егит пинал будӥсь калык. Тани таӵе ужрадъёс соослы тужгес но кулэ. Тазьы кырӟанъя гинэ фестиваль кадь, но кылъёссэ но, крезьгурзэ но гожтэ ачиз автор, и быдэстэ но со ачиз ик. Та фестивальмы со тужгес но устоез форма, кудӥз азинтэ удмурт кылмес. Туэ бард фестиваль паськытгес радъяськиз. Пичи Пурга ёросысь гинэ ӧз, шаерысьтымы кырӟасьёсты огазеяз. Аспӧртэм вал ортчытон интыез но, кырӟанъёс кыр инбам улын вӧлскизы. Соин пумиськон туж шуныт, эшлыко мылкыд пыӵатӥз. Таин туннэ понна ваньмыз. Ӟеч шутэтскон нуналъёс, выльысь пумиськытозь, ӟеч луэ.